Bismillahi rahmani rahim. En yewtay ɗoo fii ɲaawooje yowondirɗe e ittugol layya on. Aranun ɗun, Allahu subhanahu wa ta'ala on waɗi e jiyaaɓe makko ɓen hiɗugol ɓattorgol mo kirse. Haray non no jeyaa e kirse ɓattorteeɗe Allahu subhanahu wa ta'ala on ittugol layya on. Haray non waqtu layya on ko fuɗɗotoo bila si iidi ndin juulaama, ɗun haanaa ngemmuta ɲande 13 donkin. Haray non sellataa ittirgol layya on si wanaa ko ko innetee bahimatul an'am, ko ɗun woni gelooɗi e na'i e dammi. Haray kala ko hinaa ɗun ɗoo sellataa ittirgol layya on, wano gerto, maa ɗun sari, maa jawre, maa ko hinaa ɗun. Haray non no hiɗaa nde layya on wonata fayɗo labaaɗo. Ko waɗi non ko ɗun ɗoo firiraa ko Allaahu on wi'i ɗon, "ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب." Haray non no waɗɗii layya hirseteeɗo on nde tawata timminii hitaande nde sariya on happi nden. Ko haani kon, si ko gelooba hirsetee, hara ba heɓii duuɓi 5, si ko nagge, duuɓi 2. Si ko beewa, hitaande, si ko baali, feccere hitaande. Non si tawii wonii layya hirseteeɗo on timminaali ɗun ɗoo, haray sellataa ko ittiree layya, hay si tawii wonii himo janɗi. Ko wano non kan no haani nde tawata dammol hirseteengol ngol wonaa ngol yitere mun boni, maa ɗun naa nawnungol nawnaare feƴƴitunde, maa naa horiingol haa feƴƴiti, ɗun hara naa laƴayngol laƴande feeɲunde. Ammaa non si tawii wonii ayyibe on ka noppi, maa ɗun ka galaaɗi, maa ka bukkol, haray layya makko on no selli, o yonay mo, kono haray no aɲaa yo ittu sifa ɗun ɗon. Labaa ko neɗɗanke on suɓotoo layya labaaɗo layyoo. Kono non haray en duwaaka yeggutugol laɓɓingol anniyeeji ɗin.